Norok TV serial tai chirma film rogo nungna ichhadhari nak tai ichhadhari nagin tongmani tei o ichhadhari nak nagini thani nagmoni bo tongmani kintu kubu ki kubudya ichhadhari nak nagini thani nagmoni tongna tabuk mute haino kaisa video social media o viral ungjak tei norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mankhana je kaisa chibuk kosom tei o chibuk ni bokhorogo kaisa moni ba kaisa pathor hai tongjak o video mangpili tabuk social media o viral ungtongo hingkhe norok o viral video nungmani pore o chibuk ni bokhorogo omo tamo wngna kubudi omo nagmani wngya hingkhe mo kuno khoroksa sapera o chibuk ni bokhorogo kuno kaisa pathor ba moni no thepawi rwkha norong ni mote khe norok tamo ungjak kisa comment khe sadi kintu viral video ni mangpili o je o chibuk ni bokhorogo nagmani amoni dabi chwng khaya hingka kai norok o video nungmani pore bahima tongjakha jodi no viral video no norok chajakha ka ani channel no like subscribe share khai di mute haite bo kotal kotal video rok manani bagui।